Mette Frederiksen Danmarkimi ministeriuninngussaaq. Tamanna pisussanngorpoq ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuutitaqarnissaq isumaqatigiissutigineqarmat. Naalakkersuisooqatigiinnermilu isumaqatigiissummi nunatta allaqqanera naammagisimaarneqarpoq. Naammaginartippara aamma pissusissamisoortippara taamatut allaqqanera. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen Qallunaat Nunaanni ukiuni sisamani tulliuttuni ministeriuninngortussanngorpoq. Tamanna pivoq Qallunaat Nunaanni partiit saamerliit ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisunngortitsinissamut unnuaq isumaqatigiissuteqarmata. Og det er selvfølgelig med rigtig stor glæde, at vi efter omkring 3 ugers forhandlinger Qallunaat Nunaanni nutaanik naalakkersuisuutitaqartoqalissasoq sapaatit akunneri pingasut missaanni isumaqatiginniareerluta amerlanerussuteqartut aalajangerpaat, tamannalu soorunami nuannaarutigisorujussuuarput. Der dannes en socialdemokratisk regering i Danmark. Socialdemokraatit siulittaasuata Mette Frederiksenip partiit saamerlerneersut allat ulluni 20-ni isumaqatiginninniaqatigereerlugit isumaqatigiissusiortoqarsimanera ippassaq nalunaaqutaq unnuap qeqqalersoq taama nalunaarutigaa. Ambitiøst, progressivt, Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi naalagaaffeqatigiit titarnerit marluk sinnilaaginnarlugit eqqaaneqarput. Danmark naalagaaffeqatigiinnut aamma ilaavoq. Naalakkersuisunngortut naalagaaffeqatigiinni tatigeqatigiinneq ataqqeqatigiinnerlu tunngavigalugit naligiimmik pitsaasumik nukittunerusumillu suleqatigiittoqarnissaa kissaatigaat. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu peqatigalugit Danmarkip akisussaaffeqarfigisai ineriartortissavagut. Naalagaaffeqatigiinnerlu titarnerit marluk sinnilaaginnarlugit taamaallaat eqqaaneqaraluartoq nunatsinnit Folketingimut ilaasortaatitatta isumaqatigiissut naammagisimaarlugulu pitsaasutut nalilerpaat. Vi synes, det er enormt positivt, at der Naalagaaffeqatigiinni nukittunerusumik naligiimmillu suleqatigiittoqarnissaanik allaqqasoqarnera pitsaalluinnartutut isigaarput. Tamanna politikkikkut sulianut tamanut aalajangiisuulluinnassammat. Taamatullu aamma Folketingimut qinigaarlaaq Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam naalagaaffeqatigiinneq pillugu oqaatigineqartunut nuannaarutiginnippoq. Naammaginartippara aamma pissusissamisoortippara taamatut allaqqanera. Soorlu naligiissitaaneq. Aamma sutigut tamatigut taanna aamma atorneqassasoq ineqatigiinni inerisaanikkut danskit akisussaaffiginik inerisaanik. Tamakkua aamma eqqartortarnikooriaratsigit ataatsimeeqatigiinnermi taamaammat naakkaluartorluunniit qujamasuutigaara taanna erseqqissarneqarpoq. Aaja Chemnitz Larsenilli nunatsinnut iluaqutissartalinnik tigussaanerusunik isumaqatigiissummi ilanngussisoqarnissaa kissaatigisimagaluarpaa. Vi så sådan set gerne, at der stod noget mere omkring udsatte børn og unge i Grønland. Assersuutigalugumi nunatsinni meeqqat inuusuttullu ikiortariallit pillugit politiitut atorfillit assigiimmik akissarsiaqartinnissaat silallu pissusianut tunngatillugu suleqatigiinnermut tunngasunik allassimasoqarnerunissaa kissaatigigaluarparput. Naalakkersuisullu nutaat Dronning Margrethemut Amalienborgimi aqagu sisamanngornermi ilisaritinneqassapput. Savaatillit ataatsimeersuarnissaat sioqqullugu nunalerineq pillugu Qaqortumi ullumi isumasioqatigiittoqarpoq. Isumasioqatigiinneq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmiit aaqqissuunneqarluni qanoq iliornikkut nunatta neqinik naatitanillu nammineerluni pilersornerulersinnaanera isumasioqatigiinnermi aqqutissiuunniarneqarpoq. Isumasioqatigiinneq savaatillit tamarmik peqataaffigaat. Taakkua saniatigut nunalerinermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen, Kommune Kujallermi politikerit Inatsisartunilu ilaasortat Kujataaneersut aamma peqataaffigaat. Isumasioqatigiinnerup siunertaa qanoq iliorluta pitsaanerusumik nunalerineq ingerlassinnaavarput kisiannili aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi allassimasoq nunarput imminut pilersornerulernissaa anguniarneqassasoq. Taanna aamma anguniassagutsigu qanoq iliorluta nunaatillit, savaatillit annertunerusumik savaaqqanik tunniussinnaappat. Taavalu taamaalilluni imminut pilersornerulersinnaaneq anguneqarluni. Tassa taanna naatsumik immaqa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq. Kalaallit Politiit akissarsiaat sulinermilu atugaat pillugit misissuinermi nalunaarut qaammatinik arfineq-marlunnik kinguaattooqqavoq. Danmarkimi politiit kattuffiata siulittaasuata Claus Oxfeldtip naalagaaffeqatigiinni politiit assigiimmik isumaqatigiissuteqarfiunissaat kissaatigaat. Kinguaattooqasoqarneralu taassuma ajuusaarutigaa. Qulaajaanerup piareersimanissaa naatsorsuutigissallugu soorunami pissutissaqarpoq. Danmarkimi politiit kattuffiata siulittaasua Claus Oxfeldt oqarpoq. Taassuma Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffiat Pinerluuteqarsimasunillu Isumaginnittoqarfik assigalugit nalunaarut maannamut qaammatinik arfineq-marlunnik kinguaattoorutaasoq utaqqivaa. Siorna 2018-imi ilinniartut ukiup siulianut naleqqiullugit 2 procentinik ikinnerullutik katillutik 732-usimapput. 2012-imullu naleqqiukkaanni 217-inik ikinnerullutik. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa saqqummiunneqaqqammersut tamanna takutippaat. Ilinniartut 28 procentii sanaartornermik sanaartorfigissaanermillu suliffeqarfinni ilinniartuupput. Niuernermik suliffeqarfiit aamma pisortat allaffii kiffartuussiviillu amerlasuunik aamma ilinniartuuteqarput. Suliffeqarfiit niuernermik suliaqartut sanaartornermillu sanaartorfigissaanermillu suliaqartut sulisui ilinniarsimasut amerlassusaat eqqarsaatigalugit ilinniartoqarnerpaajusut, tassa sulisut ilinniarsimasut hunnorujuugaangata 22-nik aamma 21-nik ilinniartoqartartut. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani aamma takuneqarsinnaavoq. Una angut Nuummi nalinginnaanngitsumi ingerlaartoq amerlasuut ippassaq arajutsisimassagunanngilaat. Rudolf Serdon Neep ukiuni 21-ni ima ingerlaarnissani siunertaraa. Soorliuna allorissaarluni sikisarlunilu ingerlaartoq. Atagu tamanna paasisaqarfiginerulaariartigu. Pingasunik alloriarluni nuna tikivillugu sikisarpoq. Rudolf Serdon Neep Nuummi ippassaq siallileruttortoq ullaap tungaani saneqqullugu arajutsisassaanngilaq. It is cold, it is raining, and it is windy. Qiianarpoq, so I have to, siallerpoq, concentrate my, anorlerlunilu. Mind. Taamaattumik qannartara tusarnaarluaqqissaartariaqarpara. Naak qiianaraluartoq Serdon pingaaruteqarsorisaminik siunertaqarami ingerlaarusaarpoq. We have to make ourselves better. If we are not, you know, getting better, Inuit immitsinnut pitsaanerusumik pisariaqarpugut. Pitsaanerusumik immitsinnut pinngikkutta suna siunertarinerlutigu takujuminaappoq. Inuit pilluarnissaannik kissaallugit qinnullugit ingerlaarpunga. Serdonip nunani tamalaani illoqarfiit pingaarnersaat 2124 illoqarfiit ilisimatusarfeqarfiit allallu tusaamaneqarluartut ima ingerlaarfiginissaa siunertaraa. Siornalu angalalluni aallartinnerminiit Nuummiinnermini illoqarfiit 131-issaanniilluni. Anguniakkani angussaguniuk ukiuni 21-ni qinnussilluni ingerlaartariaqarpoq, tamannalu pisariaqarsoraa. Because I think we human being now we are having, you know, big problem. Inuusugut isumaqarpunga ajornartorsiuterujussuaqartugut. Sorpassuit pitsanngorsartuarpagut. Biilit, qarasaasiat allallu. Pingaarnerpaagaluarporli nuannersumik inuuneqarumalluta immitsinnut pitsanngorsarnissarput. Serdon Buddhamik upperisaqartuuvoq Kinamiulluni Canadami najugaqartoq. Kilometerillu pingasut ingerlaarnerini 999-eriarluni sikisarneri immikkut nassuiaatissaqarput. Nine is the biggest number in a 10. Qulinut kisitsigaanni kisitsit ni annersaavoq. Kisitsillu tre sorpassuarni pingaarutilittut inissisimavoq. Kristumiussuseq eqqarsaatigigaanni ataasiullunilu pingasuuneq taanngitsuugassaanngilaq. Aamma Buddhamik upperisalinni muslimini Kinamiullu kulturitoqaanni kisitsit taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Serdonip Københavni tulliullugu qinnussiffigissavaa nunarpullu qimannginnerani kissaateqarpoq. I wish Greenland a better future. Kalaallit siunissagissaarnissaannik kissaappakka. Rudolf Serdon Neep inatsilerituutut ilinniarsimavoq. angalanerminilu internet aqqutigalugu sulisarami aamma ikinngutiminit allanillu aningaasanik tunineqartarami angalanini taamaaliornermigut akilersinnaallugu KNR-imut oqaatigaa. Taavalu silassamik ilimasaarut saaginnariartigu. Qaanaamiit Maniitsup tungaanut seqinnilertassaaq. Piffissalli ilaani putsertarsinnaalluni. Tamaani tallimat 13-illu akornanni kiassaaq. Sumiiffiit ilaanni avannaq kippasimmik anorsaarinnguuttartumik suffarissinnaasassalluni. Kujataani nuianerussaaq seqinnilaaginnassallunilu. Tamaani arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami nuianerussaaq siallilaartarsinnaalluni. Tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq putsilertarsinnaassallunili. Aqqaneq-marlunnik kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut. Naggasiutissaqalaarpugulli tassa Nuummi ilinniarnertuunngortut 129 ullumi allagartartaarput. Allagartartaatillu tigoreeramikkit ileqquulersimasutut katerittarfik amisunut ingerlaaqatigiipput. Assit naggasiutissagut isiginnaaginnariartigit unnussiorluarisilu.